Oke, sekarang kita akan hidupkan ikon tersebut. Oke, sini sebentar. Oke, jika kita tengok remote ini, dia adalah dalam keadaan setting yang terbaik. Kenapa saya cakap setting yang terbaik? Oke, pastikan mode yang Anda tekan ini, mode yang Anda tekan tidaklah dalam kedudukan yang begini, tidaklah dalam kedudukan yang begini, tidak juga ke dalam kedudukan yang begini. Tapi pastikan dia dalam kedudukan cool. Oke, dalam kedudukan cool. Anda boleh tengok sendiri ya. Dan suhu ikut kita lah. Kalau kita mau naikkan 17, 18, 19 daripada kita, depends on situasi. Oke. Dan fan ini pula pastikan dia berlabel. Jika kita klikkan kepada auto, maka fan akan ikut daripada automatic lah. Dia akan sama ada dia bagi nomor 1, nomor 2, nomor 3. Oke. So better kita simpan pada label 1 ataupun 2 ataupun 3. Oke. Itu adalah perkongsian untuk hari ini. Terima kasih.